Leisi. Da Yeye srefi de wan getuige nanga wi yeye, dati wi na den pikin fu Gado. San a taki a Yeye de? Da Yeye srefi de wan getuige nanga wi yeye, dati wi de den pikin fu Gado. A Yeye, a e bedoel a buku, den sani san skrifi ya, a kai den yeye. Den sani san skrifi ya ini ya, a no wan gewoon sani san yu kan denki da yu denki da yu denki da a kaba. No, na spiritual. A spirit di de a ini ya so e taki openlijk taki na wi na a people fu a moi Gadu. Taki a spirit taki. Pull up one more time. Romeinen 8 vers 16. Da Yeye srefi de wan getuige. Den sani san skrifi a ini ya sefi de wan kotoigi, dati a e taki. Nanga wi yeye, dati wi de den pikin fu Gado. Dati wi de san? Dati wi de den pikin fu Gado. Wel, dan wi o soi dati king now. Gi mi a ini a buku fu Deuteronomium 28 san a Yeye taki na ape. Deuteronomium 28, vers 15. Deuteronomium 28. Arki san a Yeye taki, want un leisi a ini Romeinen taki a Yeye srefi de kotoigi taki wi na den pikin fu a moi Gadu. Dan un mu pruufu en fa wi na den. Deuteronomium 28, vers 15. Ma a sa pasa so dati, efu yu no arki na da sten fu Masra yu Gado. A o pasa so, dati wani taki, di Moses e taki ya, a ini a future a taki, omen dunsu yali di e kon fesi anda, a o pasa so taki yu enke wan Dyu sama, ne yu á aliki du, ne yu á du san? A sa pasa so dati efu yu no arki na da sten fu Masra yu Gado. Efu yu á wani aliki èn boigi yusrefi gi san a moi Gadu di ferkisi den p'pa fu yu taki, san mi o du yu? Fu si, èn fu du ala en komanderi nanga en wet disi mi komanderi. Efu yu refuse, yu á wani aliki, taanga yesi, èn yu taki mi o go waka baka den Sneisi gadu, mi o go baka a gadu fu den Arabier, mi o go baka a gadu fu den bakaa di den teiken poti na tapu wan pampila gi yu, èn yu e biibi taki na Yesus de ya. Efu yu go waka baka den, san mi o du yu? Da ala den fluku disi sa kon na yu tapu. Den baala fu mi, den san den e kai fluku, fluku na wan bun sani efu a wan ogii sani? Ala den sama di de ya sa taki, te fluku de a wan sama tapu, a wan ogii sani de na a sama tapu. A san a taki mi o kon na a sama tapu di á wani aliki na a sten fu en di ferkisi wi. Da ala den fluku sa kon na yu tapu. Ala den san? Ala den fluku. Ala den fluku. Gi den wan fu den fluku, vers 32. Dan wi o pruufu dati taki wi na a pipel fu Gado, want a spirit kotoigi fu dati. San wan fu den fluku e soi? Deuteronomium 28, vers 32. Den sa gi yu manpikin. Sama den sa gi? Yu manpikin. Eeye. Nanga yu umanpikin. Anga san? Nanga yu umanpikin. Yu manpikin anga yu umanpikin. Abra na wan tra folku. Na sama den o gi en? Na wan tra folku. Sowtu fu Holland, Faansi, Guyana na Engeland, Portugal, Brazil na Portugal. Yu si? Ala den peesi na ape, go luku a ini mindii fu Amerika na anda. Den baala fu u di e tan anda e taki Sipanyo, ma wi anga den na a sem folku. Fu saide? Omdat a buku ya taki, a spirit ben o soi taki na wi na den pikin fu Gadu. Na wi na den original Dyu. Disi a na religieus sani. Disi na yu ras, na yu rutu. Na yu rutu, disi na e go about a wan geloof. Disi na geloof, disi na san yu sari de. San di yu p'pa de, na dati yu de. Efu yu p'pa wan Sneisi, a winsi a meke yu anga wan blakaman, yu na wan Sneisi automatic. Omdat yu p'pa ne e poti a ras. A buku ya taki san, a ini Romeinen 8 vers 16, holi pe yu de ape ete. A ini Romeinen 8 vers 16, san a taki, sama na wi, fa wi sabi taki na wi na den pikin fu a Most High? Leisi. Romeinen 8 vers 16. A buku fu Romeinen 8 vers 16, leisi. Da Yeye srefi de wan getuige. Da san? Da Yeye srefi de wan getuige. Da san? Da Yeye srefi de wan getuige. Ala den sani di sikiifi a ini ya so, wan sama anga gewoon fusutan, yu á poi fusutan efu yu á wani holi den wet ya. A taki a Yeye seefi de wan kotoigi. We luku san a Yeye kotoigi. Leisi san a Yeye taki a ini vers 32. Vers 32. Den sa gi yu manpikin nanga yu umanpikin na wan tra folku. Den sa. A á be pasa ete. Den sa. A ini a future a o pasa. Abra na wan tra folku. Èn yu ai sa luku èn kon weri fu suku den. Abra na wan tra folku e bedoel taki den ben o gi den abra na Holland. Den ben o gi den abra na Frankrijk, bika Soolan na Frankrijk e taki fi en. Guyana, Engeland ben e taki fi en. Brazil na den Portugees ben e taki fi en. Efu yu go luku a ini a se fu Dominica, Republiek Dominicana anda, na den Espanyo anga enzovoort ben e taki fu den. Haiti, na den Faansiman ben e taki fu den. A Yeye kotoigi taki a so ben o pasa anga den Dyu sama, wi na den original Dyu. Volgens a Bijbel. Disi a no wan sani fu geloof, taki mi na baptist, mi na katolik. No, uma ya na katolik. Den sani ape á poi du neks gi yu. No wan sani di a du gi den voorouders fu u, a na wi enke moo pikin wan ya di o du en gi yu. Èn a sama di poti yu a ini keti, Tyari yu a ini boto go seli na Saanan, tyari yu go seli a Brasil, anga la Guyane, anga Guyana, anga ala den taa faawe peesi di mi e kai den nen. A seefi sama ape no kan gi yu wan sooso fu puu a keti a ini yu ana ini. That's right. Precies enke fa den man creëer den sani den kai corona, a seefi sama di creëer a siki de no kan gi yu wan deesi fu corona. Wickedness enke hel. Leisi. San a taigi yu de a ini vers 48. Gi mi en. Deuteronomium 28, vers 48. Disi na a san a spiritu e taki. Den sani ya so a kai den yeye, omdat na spiritual. Te yu bigin holi den wet ya so, den e connecte baka anga a moi Gadu. Yere san a taki a ini vers 48. Pull up. We dan, yu sa dini yu feyanti disi Masra sa seni against yu. Yu sa dini san? Yu feyanti. Yu mati? Yu feyanti. Yu baala? Yu feyanti. San yu o dini a ini yu angri ten? Yu feyanti. Leisi. Disi Masra sa seni against yu. Sama seni den against wi? Masra. Sama seni den feyanti kon tapu den Holland baka, den Frankrijk baka, meki yu si neks fu yu ná e poi waka a ini Soolan enke fa a mu de. Sama seni den go gi den man a Guyana? Sama seni den go a Portugal? Sama du en? Masra sa seni against yu. Moi Gadu solugu taki efu yu á aliki en sten, a be o sende wantu sama kon a u tapu. Den sama ape a be o abi sari gi pikinenge, ná gi gaansama. Want den be e kii beendiman, den be e doo beendiman tongo, den be e doo beibi fiingi gi gaan bigi kaiman. A buku ya taki ala den sani de. Leisi. Na ini angri ten. Na ini angri ten e bedoel, mi sisa, taki te yu be o fanowdu nyanyan, yu be o abi fu go na den wenki fu den Sneisi go bai kasole, go bai kande den sani san sikiifi a den nen fu den sani sikin. Yu si? Leisi. Na ini angri ten anga drei watra. Na ini angri ten anga drei watra. A daarom meke te yu go bai watra, te watra kii, a e sikiifi Jean Flor tapu a bataa. A ná wan Dyuka baala e meke en, a ná wan Pamaka baala e meke en, a ná wan Kotika baala efu wan Saamaka baala e meke en. Sama e meke en? Den taa nasi di Gadu sende kon a u tapu. A den be e meke den sani de. Leisi moo faawe. Na ini soso skin. Na ini soso skin, te yu luku ya so, efu yu luku fini, yu e si den sama fu u de ya so anga kamisa. Da yu e bribi taki kamisa a mi kulturu. Ma a buku ya taki kamisa a yu kulturu. Den moo dii fu goontapu u be e wei. Ma omdat yu e rebel tegen a moi Gadu, ne a e dropu u poti a ondoo. A taki na ini soso skin. Luku den opa anga den oma fu u tapu a foto ya. A e soi yu openlijk taki den be de anga gaan bigi keti opo borsu. Omdat a moi wani taki, solanga yu o fanowdu koosi, yu abi fu go link up Gucci, yu abi fu go link up Nike, yu abi fu go link up Adidas. Èn no wan fu den sani ape na Dyuka sama e meke den. Wi abi fu go link up ala den sowtu sowtu wenki, bedrijf di e creëer koosi. A buku taki na ini san? Na ini soso skin. Na ini soso skin taki solanga yu fanowdu koosi fu be wei a yu sikin, a wan taa nasi be o meke a koosi gi yu. Solanga yu be o fanowdu wan pata fu be wei, a wan taa nasi di á de yu nasi o meke en èn seli en a ini wan wenki gi yu. Dati a yeye taki. Leisi. Klaagliederen 5, vers 15. Da kroon ben fadon komopo fu wi ede. Yere san fadon komoto a wi ede. U be de kownu fosi. Maar now a kroon kai komoto a wi ede. U de te na bodem now. Leisi. Helu fu wi, bikasi wi ben du sondu. Bika u ben du sondu. San na sondu? Booko Gadu wet. No wani aliki san Gadu e taki. Si san Gadu e taki enke zomaar enke wisiwasi sani. A moi Gadu na ferkisi a nasi fu mi anga yu wawan, a á ferkisi tyaipi nasi. Wan nasi, wan kabiten a ini a boto. Den taa nasi di be mu de a ini a boto, den be mu aliki san u e taigi den. Maar now san komoto a wi ede? Da kroon. Da san? Da kroon. U sabi taki kroon na kownu e wei kroon. U sabi taki na kownu, na king e wei kroon. San be fadon komoto a wi ede? A kroon. Da kroon ben fadon komopo fu wi ede. Leisi. Helu fu wi, bikasi wi ben du sondu. Helu e bedoel opo gi dede. Opo, helu, te wan sama taki helu. Helu e bedoel i opo gi ala ogii. Dati na a definitie fu helu. Ne i si a helu miti u ya. Den bakaa tyai i kon seli. Den Alabu tyai i kon seli. Ala den nasi di wani e kon, da den du san den wani anga i. Ma terwijl yu abi a moi volk fu a goontapu ya. Maar doro taanga yu e si san du. A taki den o kon a i tapu, siki o kon a i tapu, den o banda i, taa nasi o seli yu enke fa den e seli beele na ala se fu goontapu, noord, oost, zuid, west, ala den peesi den man seli u go. Go luku wantu baala fu wi a ini a noord, go luku wantu a ini a west, go luku wantu a ini a zuid. Leisi. Yesaya 59 vers 1. Luku, Masra anu no kon syatu. San Gadu anu no kon de? Masra anu no kon syatu. Fa yu yee u e bali ya, oho, Gadu, yu á e si no san e miti u baa, yu á e yeepi u no, san a taki Gadu ana no kon de? Masra anu no kon syatu. En ana á kon satu, ma san pasa? Dati a no man ferlusu. En ana á kon satu fu kan puu a pipel fi en di a e kai blakaman anga ingi a ini a banowtu gi u de. En ana no satu, ma wan sani pasa, san pasa? Èn en yesi no ben kon hebi, dati a no man yere. En a na wan dofuman taki a no e yere te yu e begi, e bali en, ma wan sani pasa, yu o yere san pasa. Vers 2. Ma un sondu. Un san? Un sondu. Un san? Un sondu. Un sondu, san un sondu du? Ben tyari prati kon na mindri fu un nanga un Gado. Oh. Dus un sondu tyari wan paati fasi kon a mindri fu wan nanga a moro heiwan. Maar now san den e kai sondu? Bika efu yu aksi wan pastor, dan a man o taigi yu disi nanga dati, aksi wan man di e go a keliki a sonde, den o taigi yu disi nanga un dati. San na sondu volgens a Bijbel? Leisi san na sondu now. Da buku fu 1 Johannes 3 vers 4. Da suma disi du sondu dorodoro, broko da wet. Yu sabi kaba tide taki eigenlijk yu á mu go verkracht a pikin meisje fu a sama. Dati ape a de fu sama taigi yu taki a wan ogri yu e du. Yu á mu go suku a man frow, wan voorbeeld. Na sondu de ape. Sondu na booko a wet. Te enke fa ala un di abi wagi ya e rei wagi a ini Soolan ya so. Ne den man taigi yu yu á mu rei pasa 50 a ini a foto ye. A te nanga 50 yu mu rei a ini a foto ini. Ne den man kisi yu wan skowtu si yu, ne yu rei pasa 50. Yu du eigenlijk wan sondu against a wet di den man, yu booko a wet di den man poti. Eigenlijk sondu na booko a wet. Èn den man mag naki yu wan bute fu du wan sani nanga yu. Dati na a seefi sani so Gadu abi orde ook tu. A taki a sama di du sondu booko a wet. Fa den booko a wet? Fa den booko a wet, wi o gi den now a ini a buku, gi mi a buku fu 2, Yeremia 2. Fu soi yu san den sama fu wi du èn san den e du te enke now ete. Fu prufu ala den sani de. Yeremia 2. Bigin na vers, gi mi vers 8. Vers 8. Yeremia 2 vers 8. Den priester no ben taki: Pe Masra de? Den priester fu un. Èn den suma disi de wroko nanga da wet no ben sabi mi. Den sama di du san? Èn den suma disi wroko nanga da wet no ben sabi mi. Den gaanwan fu un di waka a un fesi, den ben e holi a buku ya, omeni fu den ben e booko a wet gewoon, den á ben sabi a moo hei Gadu. Èn den á ben wani sabi en. Den á ben e taigi den sama san bun. Den ben e taigi den san den denki. Wel, efu yu e tyusu a Bijbel, dan yu denki taki disi ya bun gi mi, disi ya á bun gi mi, mi o holi disi ya, dati ape. A ná a ini a Bijbel yu e biibi, yu e biibi a ini yu eigi fusutan. O, disi ya so bun gi mi, a pisi ya mi dati mi o holi. Disi ya so á bun, mi á o poi holi a pisi ya dati. Fu mi se wawan mi á o holi a pisi weiti ya. Disi weiti ya mi o holi, disi mi á o holi. A ná a ini a Bijbel yu e biibi, yu e biibi a ini yu eigi fusutan. Èn wan sama di e biibi a ini en eigi fusutan o kisi destroy te na a laste dei. Want omeni man si un tapu a uku, den man taki san? A wetiman sikiifi a buku de. Weki mi taigi yu taki wan wetiman á law fu sikiifi wan buku di o kii en te na a kaba fu a dei. Want a buku ya sikiifi taki den sama di poti sama go a ini saafu mu go baka a ini saafu. Den sama di kii sama nanga wan how, efu nanga goni, efu nanga san, mu dede baka te a moo hei wan kon nanga wan how. Wel, san den wetiman du anga yu oma, anga yu opa, san den Arabier du, san den Sineisi du, san den ala den taa nasi du. Den man kii yu oma, kii yu opa. Dus den man seefi no ben kan sikiifi wan buku di o condamner den, di o poti den go a ini jailhouse, a ini sooto osu, te na a kaba fu a goontapu ya. Efuso yu e taki na wetiman sikiifi disi, na wetiman sikiifi dati, ma yu e du mee a ini ala den feisi den wetiman meke. Yu wicked. Efu yu taki na wetiman disi, na wetiman dati, yu si, na wetiman buku, na den black Messiah, a black Messiah volk sikiifi a buku ya. Wi e pruufi ala sani. Leisi ya de. Oké, leisi Yeremia 2 vers 8. Yeremia 2 vers 8, vers 11. Wan nasi ben kenki den gado. Ya so a yeye aksi taki, a bika a buku ya mi taigi yu kaba taki ala den sani di sikiifi a ini na spirit, yeye. A taki wan nasi de a goontapu ya so, di kenki en gado. Èn toku den no de gado. Luku, wi si fa den nasi, den taa nasi, den sani di den e dini, den pobiki di den e dini, a ná gado. Toku so den á kenki en, aksi en baka. Wan nasi ben kenki den gado. Wan foluku de a goontapu ya di wi e waka ya so tyatya, di kenki a gadu fi en, den beeld di den ben opa fu den ben e dini. Wan nasi de a goontapu di kenki en, nee. Èn toku den no de gado. Èn toku den nasi na den gadu fu den no de gadu. Ma mi pipel ben kenki den glori. San a pipel fu a moo hei Gadu du? San a pipel fu a moo hei Gadu du? Ma mi pipel ben kenki den glori. A pipel fu a moo hei Gadu na yu blakaman, yu Pamaka, yu Dyuka, yu Saamaka, ala wi fotonenge, ala den nenge fu goontapu. Na yu na a folku fu a moo hei Gadu. Yu si? Na yu na a folku fu a moo hei Gadu. Leisi. Ma mi pipel ben kenki den glori. Mi pipel, dati wani taki mi nasi kenki a glori fu den. Gadu ben ferkisi èn poti yu hei. Yu taki nei, mi wani go a ondoo, na dati pasa nanga unu. Èn wi waka baka ala den taa gadu. Den gadu fu den sonde kelikiman, den gadu fu den Arabier, den gadu fu den Sineisi. Blakaman na wan nasi di panya na ini ala folku, èn den e du mee na ini ala sani den taa folku e du. Yu si? Èn dati meke wi e tan na ondoo, èn wi e tan na ondoo, wi e soi yu eigenlijk san yu mu du baka fu rise up. Leisi. Vers 13. Bikasi mi pipel ben du tu ogri. Den ben... Omeni ogri den du? Den ben du tu ogri. Leisi. Den ben libi mi. Da peti fu libi watra. Èn den ben diki watra peti. Oké, den diki watra peti gi denseefi. A moi yu wani kai enseefi a peti fu libi watra. Maar a folku fu India ferkisi fu poti en hei, taki nei, wi á wani de hei, wi wani de a ondoo. Daarom meke yu si ala sani e go banda banda. Kwinsi kwinsi. A ná wi so, a ná toobi wi si a Europa u go. A ná toobi wi si na Amerika u go. A Most High e sende a fluku kon a u tapu bika wi e rebel tegen a Moi Hei Gadu. Leisi one more time. Go so. Vers 13. Bikasi mi pipel ben du tu ogri. Den ben libi mi. Den ben du san? Den ben libi mi. Da peti fu libi watra. Èn den ben diki watra peti gi densrefi. Den ben go suku taa gadu gi denseefi. A gadu fu den wetiman, di den e kai Cesare Borgia, want a man ya so ben de werkelijk ini a grontapu di wi e libi dya. En p'pa den ben e kai Alexander de Zesde fu Rome, wan Romeinen. Ne den man dede san den du. Ne en p'pa taki den mus teken a man ya so meke a represent a Mesias. Terwijl ala sma ben sabi taki a Mesias na wan blakaman. Efu a ben de a grontapu den ben o kai en a wan nengeman. Den ben o kai en wan foto nenge, efu den ben o kai en wan busi nenge, a man anyhow, a man ben wan nenge. Ne san den du? Ne den man teken wan wetiman gi yu, èn yu e si taki a sani den e kai imago, image, na wan sani san abi makti. Want te leki now a brainwash yu, èn yu e biibi enke taki na a Mesias de ya. Ala den engel baka, a Mesias baka, en p'pa, a Gado a p'pa seefi, na wan blakaman volgens a Bijbel. Un man ya nái preiki wetiman Yesus, a nái kon voor ini a Bijbel. Now, gi mi a buku fu 1 Koningen 8, vers 46, 47. Fu soi yu wan sani san un mu du fu opo baka. Èn san Salomo ben taki. Yu si, 1 Koningen 8, vers 46, 47. Yu abi en? Arki san Salomo taki. A opa fu Yesus Kristus. 1 Koningen 8, vers 47. Toku efu den prakseri na ini da kondre, pe den ben mus go leki slafu. Toku san? Efu den prakseri. Efu den sama di ben kon ya enke saafu. A dati a king Salomo e taki. A bika a ben sabi taki den pikin fi en ben o go a ini, den baka pikin fi en, en famii ben o go a ini saafu, bika den á yee sani, den á wani yee sani tu, den á lobi orde, den lobi te ala sani e go rebel, rebel. Leisi. Èn den kenki den prakseri. Efu den go a Saanan, efu den go a La Guyane, efu den go a Guyana, efu den tyai den go a Brazil, nanga North America, nanga ala den fo uku fu a grontapu, da san? Èn den kenki den prakseri. Efu den de ape, den e kenki den prakseri. Denki taki, ei, ma fu saide meke na wi na a enigste volk tapu grontapu san de na onder? A ini ala se fu grontapu na wi e libi na a bottom, te a doti wi e libi. Te a bodem, ini den ghetto wi e tan. Pe watra no de, pe faya no de, omdat na wan fluku di de na unu tapu. Leisi. Èn den begi na yu na ini da kondre fu den feyanti disi ben tyari den gowe leki slafu. Yu si, a no taki gewoon taki efu den begi gewoon, no. A taki efu den membee, ne den repent, efu den daai den libi, daai libi no wani taki no wan taa sani. Fika den weti imago ya so di yu e volg. Fika den sonde kerki sani san yu e go sidon na ini, a Most High no wani, a o judge yu fu dati, yu o kisi sitaafu fu dati. Efu yu repent na ini yu denki, want eigenlijk luku san e psa. Den man meke yu denki enke disi na yu Gadu, dan now yu du fu yu Gadu, yu verlaat en fu yu du fu den gadu. Wel, yu no man dini a gadu fu yu, a feyanti moo a feyanti seefi, na a feyanti fi yu mus soi yu fa den e dini en Gadu. A daarom meke a Most High taki ferlusu komoto fu wi ras. Daarom efu ini wan ras tapu goontapu wani kisi ferlusu, a abi fu kon na unu ras fosi. Oso noiti a kan kisi ferlusu. Volgens a buku ya. Un mu leri en, un mu sori en fa a mu hori a sabat, bika tide na a sabat dei. Yu si, leisi. Èn begi na yu na ini da kondre fu den suma disi ben tyari den gowe leki slafu. Dus a taki Saanan na fu den wetiman, a taki na fu un kondee. A La Guyane na fu den wetiman, a taki na un kondee. A North America na fu sama, a taki sortu kondee? Na ini da kondre fu den suma disi ben tyari den go leki slafu. Na ini da kondre fu den suma disi ben tyari den gwe leki slafu. Sranan na tyari den tyari yu kon a Saanan. A Beibel ya so kai en saafu. Pe un de ya so na saafu wi de ete, wi á fri ete. Ma efu un de a la Guyane, efu un de a Guyana, efu un de a Brasil, efu un de a Barbados, efu un de a Jamaica, efu un de a Haiti, nanga Dominique, na ala den presi pe mi e kai den nen, efu un de na anda, ne un membee, na san a taki un mus du, san o pasa. Èn den ben taki, wi ben du sondu. Wi ben du san? Wi ben du sondu. Sondu na a verboden sani san yu á mu du volgens a wet fu Gadu. Wan voorbeeld tide na a sabat dei. A sabat dei na di fu seibin dei fu a wiki, dati na tide. Gadu gi yu wet fu yu kan de hei moro ala tra ras. Solanga yu fika a wet ya so, yu e kon saka moo wan meti te a ondoo. Gi mi Yesaya 3, Yesaya 1 vers 10. Te yu fika den wet ya so, daarom meke yu e si den sama fu, te den frow kisi futu, den e de apart seibin dei langa fu den man. Ini a buku ya sikiifi taki na so den Dyu sama mu de, na so den Israeli sama mu de. Saide meke den e taigi den sama fu wan keliki taki Yesus kon puu wet? Un yee uit Yesus mofu san a taki. Leisi uit Yesus mofu efu a puu den wet. Leisi. Gi mi Yesaya 3, 1 vers 3. Arki, te yu fika den wet ya, san e pasa? Yesaya 1 vers 3. Da kaw sabi en masra. Da san sabi en masra? Da kaw sabi en masra. A kaw na wan meti. San a sabi? Sabi en masra. Leisi. Èn da buriki sabi da koi fu en masra. A buliki seefi a wan meti. San a taki? Èn da buriki sabi da koi fu en masra. A buliki a wan meti, a kaw a wan meti. Leisi. Ma Israel no sabi mi. Dus te neki tapu, a kaw sabi taki ya so a mi masra a pen. A buliki sabi te neki tapu taki ya so na a koi pe mi masra meke gi mi. Ma san Israel, a nasi fu mi anga yu, dati a sabi, a Bijbel taki a spirit. Ma Israel no sabi mi. Den Dyu sama anga den Israeliti sama, den á sabi Gadu. Dus wan kaw seefi de koni moo den te den á wani holi den wet ya so. Dati a e taigi yu ya. Wan buliki seefi de koni moo den te den á wani holi den wet ya so. A taki wan kaw sabi en masra a pen. Wan buliki seefi sabi a pen pe en masra meke gi en. Ma a nasi fu Israel dati, san den á sabi? Ma mi pipel no sabi mi. Ma mi pipel no sabi mi. A foluku fu mi di mi meke, di mi kai fu den hei moo ala den taa foluku, den á sabi mi. Yu si? Leisi. Mateus 5, vers 17. Ya so un o yee efu a Kristus, a Mesias, puu den wet. Yu o gi mi a wet pe den frow e holi den futu. Yee. Un no musu denki taki mi ben kon fu broko da wet. Yee san a Kristus taki, a blaka Mesias, san a taigi wi, san a taigi yu, san a taigi mi, san a taki. Un no musu denki taki mi ben kon fu broko da wet. Yu á mu kon a ini yu denki seefi, yu á mag denki seefi taki. Denki taki mi kon fu broko den wet nanga den profeiti. Mi no ben kon fu broko den, ma fu meki den kon tru. Fu meki den kon san? Fu meki den kon tru. Fu accomplish den. Fu tyai den kon a ini a realiteit. A dati mi kon du. A daarom meke san? Gi den wan fu den wet. Da yu o si sowtu nasi e holi a wet ya a goontapu, da wi o luku sowtu nasi na a nasi de. Leisi. A e taigi yu openlijk taki mi á kon fu kon puu den wet, mi á kon booko no wan weiti. Da wi o leisi wantu weiti gi yu, den sama fu wi e holi. Sondee fu den leisi a Beibel ya, den e holi den wet de kaba. A so meke wi e sabi taki den na a foluku fu Gadu. Leisi. Leviticus 15, vers 19. Wan uman du san? Abi en mun siki. Efu wan umanpikin du san? Abi en mun siki. Efu wan umanpikin go a doo. Yu musu poti en aparti. Seibi dei langa. Omen dei? Seibi dei langa. Feifi dei? Seibi dei langa. Sigisi dei? Seibi dei langa. Sowtu san umanpikin efu a du san? Si, efu wan uman abi en mun siki. Efu wan uman abi en mun siki. Yu musu poti en aparti. Omen dei? Seibi dei langa. Sama na a nasi di e holi a wet ya a goontapu? Blakaman. Den Dyu sama. Dati wani taki, a so meke wi e sabi taki a den weiti anga den fluku di wi e holi, den fluku di de a un tapu, anga den weiti di den sama fu wi e holi ete, meke wi e sabi taki a den na a nasi fu a moo hei Gadu. A taki efu wan uman kisi en futu, yu mu poti en seibi dei langa apaiti. Saide meke den ná e taigi den sama den sani ya a keliki? Den ná o taigi yu a sikowtu. Leisi ete wan leisi. Mateus 5, Leviticus 15 vers 19. Èn efu wan uman abi en mun siki. Efu wan uman abi en mun siki, ne wan uman de a kisi en futu, a go a doo, san a mu du? Yu musu poti en aparti seibi dei langa. A daarom meke te yu go a busikondee, yu e si wan peesi den e kai munu osu. A uman be e de apaiti a ini en munu osu te a kisi en futu. Omdat na wan weti, a wan weiti di Gadu poti a ini den gaansama fu u te na ten kaba. Maar tide na a dei san e pasa, ala sani e verwater èn den baka meisje e taki a nownow ya so a wan taa libi wi e libi ye. Nei. A weiti a kengi, a e go doo èn sama di á wani yee o dede. Precies enke te yu e rei pasa a wan peesi te yu si wan alata dede. Precies so den o du a ini buulu te a Mesias daai kon. Want a nái kon meke joke anga nobody. A nái kon meke joke. Leisi. Johannes 7 vers 49. A buku fu Johannes 7 vers 49. Ma wan fluku de na tapu da pipel disi no sabi da wet. San a taki? Ma wan fluku de na tapu da pipel disi no sabi da wet. Wan fluku de na tapu a pipel di no sabi den wet. Bedoel taki di no wani holi den wet. A den wet namo kan meke yu kisi redding. No wan taa sani no o meke yu kisi. Te a Mesias kon, a nái kon meke joke anga no wan sama. A nái kon meke joke anga nobody. A nownow ya yu abi a kans fu tyele. Na nownow ya yu kan du san yu wani, yu kan taki bigi. Yu kan skopu en hei, yu kan du san yu wani, omdat na nownow ya. Ma te a Mesias kon baka, nobody no can run away. Yu si? No wan sama ná o poi lon gwe komoto na a pesi. Engel o doo ini enke a yu o booko ya na leisi. Hosea 13, vers 9. O Israel, yu ben pori yusrefi, ma yu yepi de na ini mi. Yere san a taki? O Israel, yu ben pori yusrefi, ma yu yepi de na ini mi. Fa a poli enseefi? A fika a Sabat, a holy day fu a Most High. A fika a holy manpikin fu a Most High. A fika a holy wet, a santa wet, èn a poli enseefi. Ma pe a yeepi fi en de? Yu yepi de na ini mi. A Most High taki yu yeepi no de na ini skoro. A no de na ini kerki fu sonde. A no de na ini den media san den man rise up gi yu. A de na ini a Most High wet. Yu si? Yu abi wan vraag, mi gaan baala? Yu si, na a Bijbel na ini Sranan tongo. A sem Bijbel san den sama abi a dyosu. Ma a doctrine fu den fout, bika den nái taigi yu a tuu. Yu si? Un de ya fu taki a tuu, straight to the point. Leisi. Jeremia 3 vers 20. A buku fu Jeremia 3 vers 20. Leisi. So tru, leki wan wefi ben gowe fu en masra na wan tori fasi. So un ben wroko tori fasi nanga mi. Precies leki fa wan meisje di libi anga wan man, wan dame di libi anga wan man, sluipen go waka anga wan taa man. San a taki? So un ben wroko tori fasi. A so seefi un ben wooko anga Gadu. Bika a ferkisi un taki yu o si yu a foluku ya, yu a wan apaiti foluku ya. De enke den taawan ye, mi o gi yu weiti, mi o gi yu komandei fi yu holi. Da a den weiti ya so tyai yu go doo a libi, ne san un du, a taki? Sosrefi yu ben wroko wan tori fasi nanga mi. Precies leki fa wan uman waka gi en man, a precies so un waka gi a moo hei Gadu. Un waka baka taa gadu. Èn un verlaat a Gadu fu unu. Yu si? Leisi. Jeremia 2 vers 19. Yeah. Yu eigi ogri du sa strafu yu. Yu eigi ogri du, blakaman, yu eigi ogri du, ingi. A taki dati sa strafu yu. Fa dati e strafu unu? Luku ya, luku a doti ya, no wan taa nasi nái lon abra a boto. Na wi e hosel dei anga neti, nái si kengi a ini un life. Omdat wan sa taki sa booko. Yu eigi ogri du sa strafu yu. Efu yu fika den wet ya, a kai den ogri du. Efu yu eigi ogri du sa strafu yu. Yu eigi ogri du sa banda yu. Leisi. Èn da fasi yu ben dribi baka sa leri yu moro bun. A fasi di yu diipi komoto, dati o leli yu fi yu sabi taki a di yu á du ala san a Most High wani, ne meke a strafu kon a yu tapu fu banda yu. Maar now, leisi. Fu dati ede, sabi èn si dati a de wan ogri èn bita sani, dati yu ben libi Masra yu Gado. A de wan ogri èn bita sani gi yu. Omdat gi a moo hei Gadu, no wan sama á poi poti a moo hei Gadu a ini sitaafu. Na yuseefi, di u fika a wet, ne meke u de a ini sitaafu now. Ne meke den kon keti u tyai gwe. Ma fosi den á be kon, u á be fika a wet, u be de hei. Èn a Most High be meke ala den taa nasi feele unu. I si? Gi mi en. Wi o gi yu wantu fu den wet, den wet di u fika, den wet di u verlaat, den sani di u á wani holi moo. A o soi yu den kiin. Exodus 20. Exodus 20, vers 1. Disi na den wet di u fika. Blakaman nanga ingi, na den wet ya u fika. Na den sani ya u mu daai kon holi baka, fu a Most High kan raisi u op baka èn gi u a kownu fasi fu unu baka. Leisi. Èn Gado ben taki ala den wortu disi taki: Mi de Masra yu Gado, disi ben tyari yu komopo fu da kondre fu Egipte. A moo hei wan tyai u komoto a ini a kondre fu Egipte, pe den be e wipi u anga wipi, pe den be e kii omen fu den baala fu unu, pe den be e kii den oma anga den opa fu unu, pe den be e sutu den kii, pe den be e du omen sani anga den a ini Egipte. Dati wani taki a owru ten Afrika, Egipte. Leisi. Komopo fu da oso fu katibo. Eeye. Yu no musu abi tra gado na mi fesi. San yu no mag abi na a fesi fu a gron, a fesi fu a moo hei Gadu? Yu no musu abi tra gado na mi fesi. Yu no mag abi a wetiman Yesus ya so na Gadu fesi. Disi na wan wetiman Yesus. A nái kon voor a ini a Beibel, na nonsens. A taki san yu á mu abi na en fesi? Yu no musu abi tra gado na mi fesi. Yu no musu. Disi na wan joke, disi na grap, disi na ernstig. Efu yu du en, zeker yu o dede. Fa yu e rei pasa, te yu si wan voordeel ya so yu pasi, te a moo hei wan manpikin, dan a e kon, a e kii a seefi fasi. A nái kon meke nobody joke anga nobody. San yu á mu du? Yu no musu meki wan popki. San yu á mu meke? Yu no musu meki wan popki. Wan shout anga den kruis a yu keti mofu, den kruis di de a yu keti mofu. Luku bun anga den, yu o dede fu dati. Efu a moo sita e daai kon nyan a kisi yu a ini a fasi ape, yu o kisi mankei, yu o dede. Leisi. Èn yu no musu meki wan popki gi yusrefi. Yu á mag meke wan popki. A ini den oma fu wi osu, taawan abi a den wasiduku, taawan e boigi kini, e bosi a man ya so, taawan e du omen sani. San yu á mag meke? Yu no musu meki wan popki gi yusrefi. Yu á mag meke wan popki gi yuseefi. A winsi a na a wetiman ya, a winsi a wan taa sowtu ras, winsi a den gado anga seibi ana anga den disi anga dati. Wi á mag. Wi na a moo santa nasi fu goontapu, a moo hei nasi, èn Gado e banda wi fu di wi á e aliki. Leisi. Yu no musu teki a nen fu Masra yu Gado leki wan soso sani. Te yu teki a nen fu Masra yu Gado enke wan soso sani, te yu e kon taki wan voorbeeld na a manpikin fu Gado de ya, yu e kosi a moo hei Gado èn a o destroy yu soul. Leisi. Memre da Sabadei. Sowtu dei? Memre da Sabadei. Sowtu dei yu mu memre? Memre da Sabadei. A sonde? Da Sabadei. A woensdag? Da Sabadei. A freida? Da Sabadei. Sowtu dei? Da Sabadei. Leisi. Fu hori en santan. A Sabat dei, no wan fu den sama ya abi ini a gaanse fu dyaso san den e kai Sabat dei. A ini busikondee tongo den kai en kina dei. Memre a kina dei. On ten a kina dei e bigin, omen fu den ya á sabi. Ma wi de ya fu leli yu, fu soi yu san so dei yu mu memre. Yu sa wroko siksi dei langa. Omen dei yu sa wooko? Siksi dei langa. On ten wan dei e bigin, a e bigin te neti tapu, bakadina te a sani saka, go doo a taa dei te a sani saka, a dei de kaba. Enke tide bakadina te a san o saka, dati wani taki satra kaba, dan na sonde o bigin de go doo taa mamanten te a sani saka baka, dan sonde kaba. A taki sowtu dei yu mu memre? Yu sa memre siksi dei langa, yu sa wroko siksi dei langa, èn du ala yu wroko. Ma di fu seibi dei de da Sabat fu Masra yu Gado. Sowtu dei de a Sabat? Di fu seibi dei. Tide na di fu seibi dei fu a wiki. A ná di fu sigisi ye, di fu seibi dei. Bika wan dei e bigin na sonde. Sonde te sonde baka, a e meke 8 dei. Sonde te satra, a e meke seibi dei. I si? Sowtu dei yu mu memre? Di fu seibi dei. Memre a di fu seibi dei. Den weti ya so na san di a Most High gi wi. A Most High á gi u Katolik, á gi u Baptist, á gi u no wan fu den sani de. Den sani de na den sama di keti yu tyari kon seli a ini boto gi yu Katolik, gi yu Baptist, èn den no wani meke yu sabi a righteousness. Èn den teke den wet fu yu èn daai den èn sitaafu yu anga den sem wet. Dan den e leisi gi yu taki wan saafu mu arki en masaa. Dan den e wipi yu, dan yu e taki no, mi á mag rebel tegen a saafu masaa. Wickedness enke hel, leisi. Lespeki yu mama nanga yu lespeki yu tata nanga yu mama. San yu mu lespeki? Yu tata nanga yu mama. Yongu boi, yu e arki? Yongu meisje, yu e arki? San yu mu lespeki? Lespeki yu tata nanga yu mama. Yu mus lespeki yu mma anga yu ppa. Iniwan man, efu wan boi, efu wan meisje san nái lespeki en mma anga en ppa, a o get destroy soon. A Most High no meki joke anga nobody. Leisi. Sodati yu sa libi langa na ini a kondre. Sodati yu sa libi langa a ini a kondre fu a Most High. Leisi. Yu no musu kiri suma. San yu á mag du? Yu no musu kiri suma. Ala den. Yu no musu kiri suma. Yu á mag kii wan sama teke en libi. Ala den man kan kai denseefi badman ini a blok, kii wan taa blakaman, sutu wan taa blakaman anga nefi, anga goni. San a Most High taki, a nái meke joke anga nobody. Leisi. Yu no musu kiri wan suma. Yu no musu kiri no wan sama. Leisi. Deuteronomium 27 vers 25. Fluku de tapu da suma disi teki moni fu kiri wan suma. Ei, fluku de a yu tapu efu wan man pai yu fu kii wan taa man. Fluku, yu mu dede, a Most High taki fluku de a yu tapu. Efu wan man pai yu anga moni fu kii wan taa man, san a taki de a yu tapu? Fluku de tapu da suma disi teki moni fu kiri wan suma. Fluku de na tapu a man san den man pai anga wan moni fu go kii wan taa man. Èn te go taki wan sama fu yu eigi ras. Fluku de a yu tapu, a buku taki so straight. Leisi. Disi no ben du ogri. Èn da heri pipel sa taki amen. A heri pipel e taki, a so a de. A sama dati mag dede. Yu abi ete? Leisi. Yu no musu du suta du. Yu no musu du suta du. Suta a ná taa sani. A siibi anga wan taa man frow, ma terwijl yu abi wan frow kaba. Dati na suta. Yu á mag du san? Yu no musu du suta du. Yu no musu du suta du. Leisi. Yu no musu pupuru. San yu á mag du? Yu no musu fufuru. Den sama taigi yu taki den wet ya ogri, Yesus kon puru den wet ya. Efu mi kon a ini yu osu, ne mi kon verkracht a pikin meisje fu yu, yu o fii wan fasi zeker, yu o kii mi. Dus a den wet ya komoto, den e go doo, wan mag du en, wan mag go roof wan man, wan mag go hali wan man keti, wan mag go seli wan wiki sani gi wan taa man fu a smoko fu a dede gwe. Wan mag du so. Leisi. Yu no musu gi wan falsi kotoigi against yu naaste. San yu á mu gi? Yu no musu gi wan falsi kotoigi against yu naaste. Kai ala den pastor san na a sani san den man e preiki ya. A wetiman Yesus ya. Kai den pastor ke den kon taigi mi san na a sani di den e du ya. San na a sani di den e du ya. Yu o de anga mi, anga den e taki nownow. Maar di a mosta yu o daai kon, mi anga den o deal face to face. No wan man ná o kisi kans fu lon. San a taki yu á mu du? Yu no musu gi wan falsi kotoigi against yu naaste. Den man e gi wan falsi kotoigi against den naaste, èn taigi yu taki kleur na yu, a no abi te maken anga kleur, yu á mu luku kleur. A buku skiifi about kleur, saide mi á mu taki about a sani de, ma ala den taa sani mi mag taki. About a tiende yu e taki, yu e go wan piki moni. Terwijl a Bijbel ná e taigi yu taki a tiende di den sama e piki na be moni. A be e taki na goon nyanyan na be a tiende. Yu si? San yu á mag du? Yu no musu abi bigi ain fu yu naaste oso. Yu á mag abi bigi ain fu yu naaste osu. Efu yu buurman bai wan gaan wagi, efu wan bow wan gaan osu, san yu á mag du? Yu no musu abi bigi ain fu yu naaste oso. Yu á mag kisi bigi ain na tapu san yu naaste abi. Wooko fu abi fu yu. Leisi. Yu no sa abi bigi ain fu en wefi. Yu no sa abi bigi ain tapu yu naaste wefi. Yu naaste wefi, yu no sa abi bigi ain na en tapu. Yu naaste na a sama fu yu eigi ras. Yu á mag go toobi a man na en uman. A uman no mag go toobi a taa frow de na en man. Wickedness, èn a mosta yu o destroy ala den sama di e du a sani de. Ala den. Leisi. Efu en man dinari, efu en uman dinari. Efu a abi wookoman, yu á mag dyalusu tapu neks fu yu naaste buurvrouw. Yu á mag dyalusu tapu neks di a abi, neks. Disi de fu yu naaste. Disi na ini a wetbuku wi e leisi gi yu. Ordebuku, omdat yu rebel èn yu prakseri yu rebel. Daarom meke yu á wani arki san a Most High taki. Ma a destruction e kon so, e kon. Leviticus 20 vers 6. Èn da sili disi de suku den suma nanga famiri winsi, èn a suku den tofuruman fu go waka huru nanga den. Mi sa seti mi fesi agensi dati. San a sa du? Mi sa seti mi fesi agensi da sili dati. Efu yu de anga omen yeye fu wickedness a yu tapu. Donuman yeye, lukuman yeye. A Bijbel kai den a wan sama san e du huru a ini a spiritual fasi. San Gadu sa du agensi wan bonuman? San Gadu sa du agensi wan lukuman? San a sa du anga den? Mi sa seti mi fesi agensi da sili dati. Pull up en one more time. Èn da sili disi de suku den suma nanga famiri winsi. Èn a suku den tofuruman fu go waka huru nanga den. Mi sa seti mi fesi agensi da sili dati. Most High sa seti en fesi agensi iniwan fu den bonuman. Èn wan sama di e waka na den baka, a o seti en fesi agensi den owktu. Leisi. Vers 27. Wan man efu wan uman disi abi wan famiri winsi. Wan man efu wan uman disi abi wan famiri winsi. Ye. Efu a de wan bonuman. Efu a de san? Efu a de wan bonuman. Ye. Fu tru, un musu kiri en. San un mu du? Un musu kiri en. San un mu du anga wan sama di de wan famiri winsi efu wan bonuman? Un musu kiri en. Wel, wi de nownow na un kiri. Ma te a Mesias daai kon, o, zeker yu o dede. Zeker yu o dede. A paiman fi en na dede. Te a Most High daai kon, te a fende yu a ini a fasi de, zeker 100% yu o dede. Leisi. Leviticus 19 vers 12. Èn un no sa meki wan falsi sweri ini mi nen. Hey! Efu pori da nen fu un Gado, mi de Masra. Un no sa kori un naaste efu fufuru en, da paiman fu en yuruman no musu tan na un anu da heri neti te leki mamanten. Yu e yere san a Most High e taigi yu? Yu no sa koli yu naaste. Disi na wan koli gi wi naaste. Den leli den sama taki na Yesus de ya. A buku taki wan mag du san, wan koli wan sama. Disi a na Yesus de ya. Disi a na a Kristus fu a Bijbel de ya. Den man lei gi yu èn wi e prufu yu taki a Kristus fu a Bijbel de wan sama fu wi eigi nasi. Mi baala, yu sabi sowtu nasi yu come from? A nasi fu yu, yu sabi en? Yu sabi taki Krais na wan sama enke yu, a gi yu a kleur? Yu ben sabi? Oké, leisi. Leviticus 20 vers 13. Sosrefi efu wan man didon nanga wan man, soleki a ben didon nanga wan uman, ala tu fu den musu, ala tu fu den du wan tumisi bigi takrudu. Yere san a taki. Teki en baka na a bigin. Da yu leisi en slow, meke den sama aliki. Slow. Sosrefi efu wan man didon nanga wan man, soleki a ben didon nanga wan uman, ala tu fu den ben du wan tumisi bigi takrudu. Efu wan manengee didon anga wan taa manengee enke fa den e didon anga wan uman, San a taki? Ala den musu dede. Teki yu ten, dan yu leisi en slow, slow. Teki yu ten, leisi en slow. San Gadu taki, volgens a Bijbel. Sosrefi efu wan man didon nanga wan man, soleki a ben didon nanga wan uman. Efu wan man didon nanga wan taa man, sani den blaka boi e du na tide. San a moi hei wani taki, efu wan man didon nanga wan taa man, enke fa den e didon nanga wan frow. Ala tu fu den ben du wan tumisi bigi takrudu. Den Efu tu manengee didon enke fa den e didon, enke fa den e didon nanga wan uman, ala den tu mu dede. Dati a buku taki. Wel, wi de ya so ná e kii no wan sama. Wi o ná kii anga how, wi o kii anga no wan fasi. I si? Leisi. Den musu dede fu tru. Den brudu sa de na den eigi tapu. Den buulu sa de a den eigi ede tapu. Efu wan man didon anga wan taa man, en buulu mu de na en eigi ede tapu. Leisi. Leviticus 20 vers 11. Èn den man disi didon nanga en tata wefi, ben luku en tata syen. Efu wan man didon anga en p'pa frow, efu wan man go na en p'pa frow, a siibi anga en p'pa frow, san a taki? Ala tu musu dede. Efu wan man siibi anga en p'pa frow, san mu du en? Ala tu fu den musu dede. Leisi. Vers 15. Èn efu wan man didon nanga wan meti, a musu dede. Efu wan man didon anga wan meti, enke fa den ben o didon anga wan frow, san mu du en? A musu dede. A musu dede. Èn a meti seefi mu dede. Leisi. Vers 17. Èn efu wan man sa teki en sisa, da umanpikin fu en tata. Aliki bun, blakaman, bika den sani ya lobi pasa a wi mindii. Efu wan man du san? Èn efu wan man sa teki en sisa. Efu wan man sa teki en sisa. Da umanpikin fu en tata. Da umanpikin fu en p'pa. Wan man siibi anga en sisa. Yu p'pa abi wan meisje, ma a ná anga yu mma abi en. Efu a sa abi anga yu mma. Leisi. Da umanpikin fu en tata. Da umanpikin fu en tata. Efu da umanpikin fu en mama. Efu a umanpikin fu en mma. Wan man di siibi anga en p'pa meisje, efu en mma meisje, san mu pasa? Èn a sa luku en syen presi. Èn a sa luku en syen presi, dati wani taki i go na en, i siibi anga en. Èn da uman sa luku en syen presi. A de wan takru sani. Èn un musu puru den fu da ai fu den pipel. Mi taki mi na wan koto segon. Sani fu den sani wi o taki ya. Wi taki bobo. Okay. Righteous to the point. Go. Efese 5 vers 6. No gi wan suma pasi fu kori un nanga soso takitaki. A taki yu á mu gi wan sama pasi fu koli yu anga soso takitaki. Den man preiki gi yu, da yu lontu a sonde. Ma toku so ala den singi di den sama fu wi e singi a sonde. Toku so den de a ondoo ete. Toku den de a bodem ete. A keliki fu sonde no du neks. Den Arabier no du neks gi wi. San a taki? No gi wan suma pasi fu kori un nanga soso takitaki. Aha. Disi na righteous to the point. A Most High taki ná gi wan sama pasi fu koli yu anga soso takitaki. No wan fu den no man pruvi den sani ya a ini a Beibel, ma den e taigi en èn yu e biibi a ini den. Yu si? Leisi. Bikasi fu den sani disi da atibron fu Gado de fadon na tapu den tranga yesi pikin. San a taki? Bikasi fu den sani disi da atibron fu Gado de fadon na tapu den tranga yesi pikin. Ala den man di e rebel èn refuse fu aliki san a Most High taki. A taki a tranga yesi fu a tranga yesi pipel ya, a atibron fu a moo hei Gado e fadon a tapu ala den tranga yesi sama. Tranga yesi na rebel tegen Gadu wet. No wani aliki san Gadu taki, na rebel. Èn a Most High e destroy yu zoon. Yu si, yu abi a kans tide èn yu e aliki. Yu kan du san yu wani, baka disi ya so, a buulu fu yu wasi komoto a uman ya ana. Uman ya nái tei nobody anga tetei fu aliki efu biibi san wi e taki. A sani san wi e du, na wasi wi e wasi a buulu fi yu puu a wi ana. Bika u de taki, yu ben sabi taki wan dei wan fu den man ben taampu ya èn u ben yee na tuu. Nownow ya u leli yu taki yu á mu booko a sabat moo. A sabat na tide na sabat dei. Wi á mag wooko efu bai efu seli tapu a dei ya. Ala den taa sigisi dei de, tamaa go miti feeda, un kan wooko, un kan du ala san un wani. Ma te a sata doo, na a kina dei di den gaansama fu un be e holi. Wan makti booko a weiti ya. Yu si, leisi. Vers 11. Èn no moksi nanga den broko fu dungru. San yu mus du? Èn no moksi nanga den broko fu dungru. Yu di e moksi a ini kerstfeest. Yu di e moksi a ini kerstdiner. Yu di e du mee a ini Halloween, nanga ala den wicked feestdei fu den slavenmeester, san a taki? Èn no moksi nanga den broko fu dungru. No moksi nanga san? Nanga den wroko fu dungru. Den wroko fu dungru na den saafu masaa di leli yu san den wani, èn yu e biibi a ini san den saafu masaa leli yu. Un dati o leli yu san den fo gaansama fu un sikiifi fika gi wi a ini a buku ya. Disi na wetiman buku. Disi na a Beibel san den gaansama fu yu sikiifi fika gi yu. Èn a taki efu un e moksi go doo a ini den wooko fu dungru, un o kisi destruction soon. Leisi. Amos 5 vers 15. Un ati musu bron agensi takrudu. San un ati mu du? Un ati musu bron agensi takrudu. Yu mu sete yu pakisei agensi ala den feestdei fu den man san tyai yu kon ini slavernij. Yu mu sete yu pakisei agensi ala den wicked feestdei fu a goontapu ya. Ala san den man leli yu na ini slavernij, san a buku taki yu mu du? Un ati musu bron agensi takrudu. Yu mu sete yu ati agensi ala den feestdei fu den slavenmeester. Sete yu ati agensi carnaval. Sete yu ati agensi Halloween. Sete yu agensi mama dei, agensi papa dei, agensi wi sortu dei den gi yu di na e kon voor ini a buku. Sete yu agensi den, yu fesi agensi den, yu pakisei agensi den. Leisi. Èn lobi bun wroko. San yu mu lobi? Lobi bun wroko. San na bun wroko? A den wooko fu a wet. Bika a wet de bun. A wet de compleet. A á mankei neks. Sete yu fesi agensi mama dei, agensi papa dei, agensi kerstfeest, agensi ala den wicked feestdei. Yu si? Leisi. Vers 21. Mi no lobi un fesa. San a no lobi? Mi no lobi un fesa. Ala den man di e du mee a ini kerstfeest. Mi no lobi un fesa. Ala den man di e du mee a ini mama anga papa dei. Mi no lobi un fesa. Moo hei wan taki un mu sete un fesi agensi den feestdei fu den wetiman. Tegen den Arabier, tegen den taa nasi di gi un omen wicked feestdei. Un mu sete un fesi agensi den feestdei fu den. A moo hei wan taki a no lobi un fesa. Yu si? Leisi. Mi feni un fesa dei takru. Mi feni un fesa dei takru. Yu ná e du en gi Gadu. Kristus a meki a 25 december. Èn a ná abi no wan speciaal dei gi mama speciaal. Na ala dei yu mu lobi yu mma. Na ala dei yu mu respeki yu mma. Na ala dei efu yu poi empower yu mma anga yu ppa. A ná wan speciaal dei. Da den taa dei da yu á de anga den moo. Na wickedness. Dati na lei. Leisi. Èn mi no sa smeri na ini un plikti konmakandra kweti. A Most High ná e trots a no wan fu den konmakandra di yu e meke te yu a ná e kon voor anga en leli. A ná e trust none of them. A ná e trust none of them èn a ná e piisii a ini no wan fu den. A destruction fu iniwan taanga yesi ma e kon soon. Leisi. Psalm 119 vers 104. Doro yu leri mi kisi sabi. Doro san? Doro yu leri mi kisi sabi. Fa wan sama e kisi sabi anga kiin fusutan? Doro yu leri mi kisi sabi. A dati meke un de ya so fu gi yu kiin fusutan gratis sondee fu yu pai moni. Doro yu leri mi kisi krin fusutan. Leisi. Fu dati ede mi no lobi ibri falsi pasi. Fu dati ede mi no lobi ibri falsi fasi. Efu yu e go mee anga ala den leli fu a goontapu ya, yu de a ini wan falsi fasi. Yu si? A Kristus fu a Beibel o taigi yu sama a de kaba, fa a si eruit kaba, ne yu wani volg a pasi di yu e volg go doo, dati o de gi yu wawan, a o de yu wawan zaak. Leisi. Amos 5 vers 14. Suku bun èn no suku ogri. San yu mu du? Suku bun èn no suku ogri. San na a sani di yu mu du? Suku bun èn no suku ogri. Iniwan man go suku ogri, ne en wawan mu tyai en èn ne en wawan mu dede. Efu yu go suku ogri, na yu wawan mu dede èn a yu wawan namo o dede a ini a ogri di yu go suku. Bika san na bun? A bun na a wet de bun. Gi mi Romeinen 7 vers 12. Fu so yu de wantu yere about bun, bun, bun. San den e kari bun now, wi o leisi san na bun. Yu si? Leisi san na bun. Romeinen 7 vers 12. Na so da wet de santa. Èn da komanderi de santa. Da wet de santa èn da komanderi de san? De santa. Èn oprekti èn bun. Èn? Èn oprekti èn bun. A wet de santa èn bun. Èn a Most High taki un mus suku bun, un á mus suku ogii. Èn efu yu e du sondu, na ogii gi yu eigi zieli. Yu si? Arki. Vers 10. Den no lobi da suma disi de kon fu taki leti na da portu. Ya, un de na a portu, wan fu den portu fu Soolan na Pata Boki. Dati a wan fu den portu pe sama e kon a ini, pe sama e go a doo. San a taki? Den no lobi da suma disi taki fu da neti. Den no lobi da suma disi de kon fu taki leti na da portu. Den á lobi den sama di e kon taki leti na a portu. Ya, wan portu mofu un de, na ya sama e kon a ini, na ya sama e go a doo. Den sama á lobi den sama di e taki a righteous na a portu. Ya so un de ya fu bali èn soi yu a pasi, èn yu o yee wi sten. Yu si, yu o yee wi sten a yu baka ede fu soi yu taki a ná anda a pasi de, a so a pasi de, a ná anda, a efu yu wani da yu choose en, efu yu á wantu, dati o fika gi yu. Yu si, gi mi a buku fu Yesaya 58, vers 1. San na wi wooko, san wi e du a ini Staten, san ede un de ya. Yu si, arki. Efu yu abi wan vraag, yu de welkom fu aksi yu vraag. Yu na wi baala, yu na wi sisa, èn wi de ya so fu piki yu anga ala lobi. Yu si, leisi san un de ya fu du. Yesaya 58, vers 1. Bari tranga. Daarom meke wi e bali tranga. San a moi Gadu taki un mu du? Bari tranga. San un mu du? Bari tranga. Leisi. No hori baka. San un mu du? No hori baka. Un á mu luku taki a so wan sama mu sabi en, efu a du wan ogii, un mu taigi en taki a sani ya so a moi Gadu o judge, a o strafu en. Yu á mu luku taki a yu nicht efu a yu neef. San un mu du? No hori baka. Teki en na a bigin. Bari tranga. San un mu du? Bari tranga. Un de a ini a Staten now èn un e bali tranga èn un e taigi den sama fu un taki a man ya so nái kon voor ini a Bijbel. Èn iniwan sama di o volg en go doo, en buulu sa de na en eigi ede tapu. Na san un de moo paawe. Leisi. Opo yu stem leki wan trompet. Enke san? Leki wan trompet. Enke san un mu opo un stem? Leki wan trompet. Daarom meke un de anga wan microfoon èn un e bali tranga sodati den sama fu wi sa yee wi. Omdat den kon koli den furu èn no wan sama nái aksi vraag te den pater kon a den. No wan sama nái aksi vraag te den kelikiman kon a den a sonde. No one, nobody nái aksi vraag taki a sani di yu e taki ya, proef mi en, soi mi en, taigi mi en pe a skiifi, pe a de. Nobody nái aksi no vraag. Leisi. Èn sori mi pipel den ogridu. Sori mi pipel san? Den ogridu. Wel, den blakaman di de ya so, efu wan manengee e libi anga wan taa manengee, na wan ogii du, èn yu o dede zeker, yu o dede zeker. Ala den huurmonger, mi e bedoel huuruman, yu o dede zeker. A moi go nái pe, a nái meke grap. Fa yu o dede? Yu o miti anga sida, yu o miti anga omen taa taa sowtu siki, èn yu o dede zeker. A moi wan nái meke joke anga nobody. Enke fa den leli a keliki enke wan gaan lifiman. A wan man fu war. Na wan man di e kii èn e gi libi efu yu wani fende a libi. Yu si? A daarom un de ya fu bali den sama fu un èn soi den san na righteousness. Taki a sani ya so, a brainwash den èn den mu rise up. Leisi. Bari tranga, no hori baka. Opo yu stem leki wan trompeti. Aha. Èn sori mi pipel den ogridu. Sori mi pipel den ogridu. Bika den pipel fu un de a ini ogridu werkelijk. Leisi. Èn a oso fu Yakob den sondu. San yu mu du? Èn a oso fu Yakob den sondu. San yu mu soi den? Èn a oso fu Yakob. Na hii 12 tribe un mu soi den san na sondu. Un mu soi den san den e du di de vals. A verboden sani san den e du, a dati un mu taigi den. A hii 12 tribe, a oso fu Yakob. A abi 12 tribe a ini. 12 tribe. 12 famii de a ini a oso fu Yakob. 12 famii. Èn un mu soi den 12 famii di panya na ini ala den fo uku fu goontapu san na ogii du. Want wan man san e hari wan gon na en sei bee èn sutu en eigi baaka baala kii, wan wini a feti, wan poi wini so wan feti. Omdat a ná a baala yu mu kii, na sende yu fu go kii wan Sneisi, ma un mus bondu un anu kon na wan èn feti den wan di e feti wi. Efu yu hali nefi èn dyuku wan taa baaka baala, yu no populair niks. Yu o kisi destruction èn yu libi ná o tan bun a goontapu. Efu yu man sutu wan taa baaka baala bunbun kii, da yu breiti taki ya man mi popy, yu á popy niks, yu á gangsta niks. Den engel dede daai kon ya baka dya, yu kon meke joke anga nobody, no nigga, no ingi. Den kon kii ala den wicked ingi anga den blakaman anga ala den tra ras san wicked ook. Leisi. Deuteronomium 32 vers 39. Luku now dati mi de misrefi, mi na hem, èn no wan gado de boiti mi. A Most High taki na mi na mi, no wan taa gado á de, no wan taa gado wani taki power. Efuso ruler. A dati na a wortu gado. No wan taa gado á de boiti mi. Mi kiri. San a moi Gadu taki a e du? Mi kiri. San Gadu fu hemel nanga goontapu e du? Mi kiri. No wan sama leisi den sani ya gi a keliki wan dei, den e taigi taki Gadu a wan man fu lobi. San Gadu e du? Mi kiri. Ye? Èn mi gi libi. San a e du? Èn mi gi libi. Mi e kii plus mi kan gi libi. Dati a moo hei Gadu taki. Leisi. Mi pori. Mi pori, daarom meke i si un polisi, un á sabi un rutu moo, un á sabi un nen moo, un á sabi a kondee san den gaansama fu un be abi moo fosi den kon a saafu. Un á sabi en moo, want un pori, pe pori, un fusutan pori. Un brainwash totaal. San a taki a e du? Mi pori. Mi pori, a e sende un go a ini saafu. Meke un go poli. Leisi. Èn mi dresi baka. Èn mi dresi baka. Right now, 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 ya so, a dresi e kon gi yu now. Bika yu ben poli, werkelijk, bika a sende yu go a ini saafu, bika yu rebel against en. Èn nownow ya so a taki a e deesi baka. Na efu yu wani aliki den nyunsu ya so, yu o kisi deesi èn ya so fu yu o opo baka, leisi. No wan suma kan puru den na mi anu. Efu Gadu banda yu, no wan sama kan puru yu a ini en ana. Efu mi banda yu, wan taa man o puru, efu yu banda mi, wan taa man o puru, ma te Gadu banda yu, nobody no kan puru yu na ini a ana fu a Most High. Leisi. Vers 40. Bikasi mi opo mi anu na hemel, èn mi taki, mi de libi fu tego. Most High taki a e libi fu tego. Forever and ever. Ala ten kaba, nobody no kan teki a libi fu en. Right now, san yu mu du? San yu mu fusutan? Gi mi a buku fu a Handelingen 3 vers 19. Dan yu gi mi a buku fu Efese 4 vers 28. San yu mu du now? San na wi mission now? San wi de ya fu soi yu now? Yu si? Leisi. Handelingen 3 vers 19. A buku fu Handelingen 3 vers 19. Fu dati ede, sori sari ati, èn drai un libi. San a taki? Drai un libi. San a buku fu Handelingen 3 vers 19 taki gi den blakaman anga den ingi di a original fu nen den e kai Israel. Wi na den Israeli, den ingi nanga den blakaman de fu a sem ras. Èn a origineel nen fu den a no ingi, a no blakaman, a no Dyuka, a no Pamaka, ma a buku disi e kari den Israel. Dati na wi origineel nen. Volgens a Bijbel. Èn volgens a Bijbel, wi de a moro hei volk tapu grontapu. Ma te yu luku tide na a dei, a wi de na a bodem, wi de na a bottom. San pasa meke wi de na a bottom, terwijl un ben de na a ede? Omdat un verlaat den komanderi fu a Most High, ne a sende un kon a ini slavenscheep. A ini 1492 yu e si san miti den ingi baala fu wi. Den man kon kii den, vernietig den, du omen sani anga den. Ma a buku e taigi yu san un du. Fu dati ede, sori sari ati, èn drai un libi. Sori sari ati, èn verlaat a wetiman Yesus. Verlaat den Arabier gadu. Verlaat den Sneisi gadu. Verlaat den wicked feestdei. Sori sari ati, èn verlaat. Kon baka, fika a sani san yu ben e du di ben de verboden. Enke booko a sabat ala dei. Yu no o si vooruitgang a ini yu libi, altijd yu o de a ondoo. Fika den gadu fu den taa nasi èn daai kon baka na yu histori. Efu ala nasi abi en histori, yuseefi abi fu yu tu. Ma saide meke te yu wani taki fu yu, wan sama e tapu ala yu? Rise up, leisi. Fu a sa figi un sondu puru. On ten a o figi a sondu puru, teke en baka. Fu dati ede, sori sari ati. Sori sari ati. Èn drai un libi. Èn daai komoto fu a wiki pasi san yu ben gwenti. Stop hali man keti koti. Stop go booko sama osu go a ini. Stop denki taki yu o verkracht a pikin meisje. Stop denki taki mi o gi a meisje bee, dan mi fika en, mi á o luku en. A moo hei wani taki san? Drai un libi. Daai fika a wiki sani de, a verboden sani san yu e du. Daai fika en. Stop verkracht den pikin meisje. Stop go suku wan meisje dan yu gi en bee dan yu á luku en. Stop fu go koli wan meisje, licht en op fu siibi anga en wan kodo bakadina dan yu fika en. Stop owktu yu meisje di e koli man teke moni, dan yu fika a man ya. San a taki yu mus du? Fu dati ede, drai un libi. Daai komoto fu a sani de, kengi a mind fu yu, kengi yu denki. Ezekiel 18 vers 21. Leisi. Ma efu da takru suma drai komopo fu ala en sondu. Efu san? Ma efu da takru suma drai komopo fu ala en sondu. Dus na fosi te a daai, a ná te a taki mi lobi Yesus, mi e waka na Gadu baka, da efu, a efu namo, efu a go doo. Èn a sa hori ala mi wet, èn a sa du san disi de oprechti. Dan pas, efu a stop booko gwe, ye, wi o gi en, gi en. Efese 4 vers 28. No gi da pupuruman pasi fu pupuru moro. A dati den e kai daai libi. No gi san? No gi da pupuruman pasi fu pupuru moro. No gi da fufuruman pasi fu fufuru moro. Stop fufuru. A dati den e kai, i daai libi, yu á e fufuru moro. Yu kengi a pasi. Daai libi a no go a sonde keliki go sidon klop. Yesus, Yesus. No, dati a no daai libi, dati na bullshit, wickedness, nonsense. Yu fustan? Go sidon na ape taki yu daai libi, yu libi a daai, dan yu e roof ete. Dan yu e kosi sama keke ete, dan yu e teke sama timba ete, e span yu kasi, e bai wagi. Na wickedness. A Most High o judge ala den man de. Na fufuu de ape. Yu sabi taki a frow pooti, ma ala den nyan kon poti tiende. Yu wicked moo wan rover di e hali sama keke a ini strati, want a lock yu e lock den sama. Yu si? Leisi. Fu dati ede, drai un libi èn sori sari ati. Drai un libi èn sori sari ati. Fu a sa figi un sondu puru. O, dan pas a o denki fu figi un sondu puru. Te un daai fosi, a o denki fu figi un sondu puru. Sodati a kan figi un sondu puru. Sodati a sa kiin yu anga a buulu fu yu manpikin èn gi yu paadon fu kan kisi a kingdom. Leisi. Fu a ten fu kisi tranga baka. Si, ne en de ape. Efu iniwan sama abi vraag, wi si sowtu vraag, kon dan yu aksi yu vraag. Wi na yu baala, san na wi wooko eigenlijk, na fu soi yu san yu mu du anga san yu á mu du. San na wi wooko na fu opo yu ain èn taigi yu a righteousness, èn soi yu san o kon pasa ini den dei a wi fesi. Bika wi wooko na fu taki profetie. Fu soi yu san o kon pasa ini den dei a wi fesi. Wi si a wan bigin, a ná o kengi, a sani di o kon pasa o pasa. Yu si, leisi. Efeso 4 vers 29. No gi pasi fu takru taki komopo fu yu mofo, ma den sani disi nomo, disi de bow fu bow wan trawan moro tranga. Dati un de ya fu du, fu bow yu moro tranga, ná fu kosi yu, ná fu blef tegen yu, ma na fu taigi yu san fu yu kan bow kon moro tranga. Anga disi ya, efu nobody ná abi no vraag, dan wi e taki gi den taki, shalom. Ya man.